Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama, ini sebenarnya cara servis Samsung J2 Prime. Masalahnya tidak mau ngecas. Jadi sekarang kita coba membongkarnya dulu. Ini sangat sulit untuk membuka mesinnya karena Samsung J2 Prime ini dari depan pembongkarannya. Jadi para teknisi yang pemula harap berhati-hati karena ini sangat luar biasa untuk membongkar HP-nya ini. Kita harus kasih pemanasan dulu kan agar gampang untuk membukanya. Sedangkan para teknisi yang sudah biasa membongkar mesin HP berhati-hati juga karena ini resikonya sangat sungguh luar biasa. Sekarang kita buka, berhati-hati, kita pastikan dulu lemnya sudah pada bersih agar mudah kita untuk mencopot casingnya. Memang kalau Samsung yang kayak gini lain daripada HP yang lain. Kebanyakan Samsung yang lama-lama kayak gini bongkarnya dari depan. Entah mengapa, saya kurang tahu juga itu dari produknya. Hati-hati. Oke, alhamdulillah HP-nya bisa dibuka. Sekarang kita lepaskan dari batoknya, mesinnya pelan-pelan, jangan sampai patah. Oke, sekarang kita lepaskan dulu mesinnya dari batoknya. Hati-hati jangan sampai mesinnya rusak karena ini sensitif kali. Oke, kita kasih dulu untuk tempat jepitannya agar mudah kita untuk melepas konektor casnya. Para teknisi harus wajib punya memiliki penjepit yang kayak gini agar mudah untuk servis. Sekarang kita pakai blower untuk melepas konektor casnya. Kita kasih vlog biar dia mesinnya tidak terlalu kepanasan. Kadang bisa jadi gosong kalau nggak pakai vlog. Hati-hati, pelan-pelan, jangan terlalu kuat untuk mencopotnya karena bisa jadi jalurnya putus. Jadi kalau untuk pencopotan konektornya pelan-pelan saja. Apabila dia timahnya udah lunak, gampang untuk melepaskannya. Oke, sekarang tinggal untuk pemasangan. Jadi kita tambah dulu timah sedikit agar dia tambah kokoh untuk pemasangannya nanti. Kasih timah secukupnya, jangan terlalu banyak dalam jalur-jalurnya karena nanti takut kita pas pemasangannya jalurnya
jalurnya itu nanti bersatu, jadi konslet. Dia harus pisah-pisah, negatif, positif, ataupun ground dan feedbacknya gitu, jalur-jalurnya. Oke, sekarang kita coba untuk memasang konektor casnya. Dia khusus konektor cas untuk Samsung J2 Prime, sesuai dengan bawaannya. Oke, kita tambah dulu untuk kaki-kakinya biar nanti kokoh, agar tidak mudah rusak, karena kita pun menjaga konsumen ataupun pelanggan agar dia tidak kecewa apabila hanya cuma 2 hari 3 hari bagus, tentunya konsumen kecewa. Sekarang tergantung pemasangan kita, jangan terlalu terburu-buru, konsisten, betul-betul pastikan dulu semuanya sudah menyatu. Santai-santai saja, yang penting pasti. Kita nggak boleh anggap remeh pemasangan lubang cas ini, karena ini bukanlah semudah yang kita bayangkan ataupun yang kita lihat. Kalau kita tidak coba, kita nggak akan tahu bagaimana caranya, bagaimana mudahnya, bagaimana susahnya ataupun rumitnya. Kadangkala kita rasanya gampang, kadangkala sulit. Tergantung kita memasang gimana caranya. Semua sistem, semua yang para teknisi macam-macam trik, bagaimana cara pemasangannya. Ada yang pakai blower, ada yang pakai solder saja. Kalau saya pakai solder, karena apabila pakai solder pemanas ataupun solder uap, takut nanti dalamnya gosong, karena dia bukan besi ya. Oke, kita kasih timahnya dulu untuk jalur-jalurnya biar nanti semua nyambung. Jangan sampai dia menyatu dari jalur ke jalur, karena akibatnya bisa jadi konslet dan kadang nggak mau dia ngecas. Nampaknya masih ada yang kurang. Pastikan jalur-jalurnya itu harus menyatu, agar ngecasnya menyambung. Kalau tidak menyatu, kemungkinan tidak akan mau ngecas. Oke, nampaknya sudah bagus. Sekarang kita lepaskan, baru kita pasang ke LCD-nya. Dan pasangnya hati-hati, pastikan sudah merapat, sudah bagus. Lalu kita coba baterainya, kita coba untuk ngecas sebelum kita memasang casingnya. Nah, nanti kalau kita langsung pasang casingnya belum, casnya nggak mau, payah pula nanti untuk membukarnya. Oke, nampaknya sudah bisa, alhamdulillah. Semoga tidak mengulah lagi.
mudah-mudahan tidak bermasalah lagi. Alhamdulillah sekarang sudah bisa ngecas. Oke, semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.